رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كشف الشبهات، درس segundi lenki. O ga noqu be muqaddima, المقطع الثامن, kuti segundi. Unwanu ŋa ni ke be ya, كل نبي. Annabi ɲimme su ga di gelli annabi ɲimmun noxon di, له أعداء, xonno wa ken annabi ɲimme danŋa ni. معهم, a wa kahini kun xonnu ya, حجج, hujanu ya, وبراهين, a do dalilu ya, hara ga na ɲi haqiqan di hujanu ga heti, dalilu ga heti. Idan annabi ɲimme su ga di, Allah subhanahu wa ta'ala da a ɲa xonno wa ken annabi ɲimme da. Hujan do dalilu xa yi maxa, idan annabi ɲimme ken hujanu a bonondi, ni dan kun dalilu bonondi, ken paxatin ŋa tonŋun na sigi a di xonnon do me naxane. Idan sere be ga na ti wa tawhidu ɲa wutu, annabi ɲimmun ke wutanon ni kannan xa ga tuwano. Tuwana ni tuwana ga xirindini katta tawhidi ŋa, amma ga na xirindini katta tawhidin tana ɲa yi, shaytane xe ɲaana maxa. Idan sere su ga tan xirindini katta tawhidi ɲa, an tuwaxun na ladi xonno ŋa ɲaana xa ga danŋa ni. A gabe, warni soron po buren ni kannan xa ga yi, ken ni i ho gabe ɲi. المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله a ti, واعلم, tuyi, أن الله, nanti Allah subhanahu, sennaxu ŋa danŋa ni, من حكمته, a wa gelli a hikima ŋa, لم يبعث نبيا, a ma annabi ɲimme xi, بهذا التوحيد, ti ke tawhidi ya, إلا جعل له, ma Allah ga ɲaŋondindi ken annabi ɲimme danŋa ni, أعداء, xonno ya. Ho ha ga ni annabi ɲimme, an ga ke be tu, a da an ga nta ke be tu, annabi ɲimme su ga xi, Allah subhanahu wa ta'ala da xonne ɲa su ko humanten danŋa ni. Ku benu ga balla a xirinde ke ya, i ga xirinde ɲaana, a xirinde ke ta hinnen di, i ga xirinde ɲaana, i ga xirinde ke bonondini moxon be. كما قال الله تعالى, xo Allah ga ti moxon be kallanke ga ni. وكذلك, hinna ken ɲa moxo di, xo ga da xonnu ɲa an ken danŋa ni Muhammad, عليه الصلاة والسلام, o ga da xonnu ɲa an danŋa ni moxon be, جعلنا, o ɲaŋondindi, لكل نبي, annabi ɲimme su danŋa ni, gelli annabi ɲimmu benu ga danŋa an kaane. Warna annabi ɲimme nta xarana halle. Ho ho i ga konni annabi ɲimme, Khalid bin Sinan an de Musa su gare do fanke. Annabi ɲimme nta faren palle, an tar ni xaxadi. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Idan annabi ɲimme ntar na a halle albatta. Idan hinna ke ɲa maxa di, xo ga ɲaŋondindi an danŋa ni xonno moxon be, o ɲaŋondindi لكل نبي, annabi ɲimme su danŋa ni, gelli annabi ɲimmu ŋa ku benu ga ɲa an kaane, عدوا, xonno ya. Annabi ɲimme su a ga dangi, o da xonnu ɲa danŋa ni. Idan an baane heti a ga joŋa ŋa nanti an ga xirindini katta tonŋa xonno ŋa an danŋa ni. Ho ha ga danga an kaane gelli annabi ɲimme ga ɲi xirindini katta ke tonŋu ya, o da xonno ɲi su ko humanten danŋa ni. Jarabe ya, a do hikima xoore sababu danŋa ni, xoy Cheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ga da koni moxon be. Kun xonnu i na gelli kannun xaxa ya, شياطين الإنس, hadamaren ceytanun ŋa, والجن, a do jinnan ceytanun xaxa ya. Hadamaren ceytanun ŋa no ŋa, kun ŋa i wa ɲaana xonne annabi ɲimmun danŋa ni. Hari annabi ɲimmun Fatiha la, annabi ɲimmun ŋa ɲi xirinde ɲaana katta tawhidi ke ya. Sere be ga na xirinde ɲaana katta ken tawhidi, kun ceytanu a ɲaana xonna kaman danŋa ni. وهكذا jinnan ceytanun xa no ŋa, tunkanda kun xa ga ɲa xonnu a kaman danŋa ni. Idan annabi ɲimme su ga di xonnun nonon pilli tunkanda kun ɲa danŋa ni ti hikima sababun ŋa. Jinnan ceytan a do hadamaren ceytan. Idan xirindana su xa ga da an tuwaxun na ladi ken ŋa no. Hadamaren ceytanu ŋa no ŋa, jinnan ceytanu ŋa no ŋa. Sere su xa ga da tawhidi ke a wutu, an tuwaxun na ladi nan tanga ko xonnu hilli kitta. Hadamaren ceytan, kun ŋa an xonni, jinnan ceytanun xa ga i wa an xonni. Walakin i jikkundi gollen ni kannan xaxayi, يوحي بعضهم. Ku xonnu benu hay kene ke, i yugonu ŋa wahayindini, ila ba'd, kati i yugonu ŋa, xa i na mani wahayini katta me ya, zukhrufal qawli, digamen po yanbante, i na ken ɲa wahayini katta me ya. A ga na tonŋu ɲa kamma, a na gare ɲa kamma, a nta lagare ya na, a nta dumene, a ɲaana kunda, a ɲaana kundwa. Tuwanon pankan daga ke aya tafsirin ŋa nanti jinnan cetanu ku, ku ɲa na wahayinde ɲaana katta hadamaren cetanu ku. Wahayinde ken kan nan xa wisi wasande. I ga sondon tolle beroniya. A ga na tonŋu ɲa kamma, a hin xoten ni buru, a ga suna kamani bane batu, a ga na tappen toxono ŋa, a ga na sahayen toxono ŋa, a ga maxa daga modinun ni, a hin xoten ni, yala i men ta men kamma wa. A ga tini a ga na kebe toxono, a yimme da toxono wa. An ga na yimme hi ɲaxen munda, an ga ɲina, an ta ke ɲa moxo di. I da dinan xoton buru, karsa ɲere an xaranta da ke koni wa. Karsa ɲere ken nan fahaminta da ke koni wa. A wa kundu, a wa kundu, idan i wahayinde ken kan nan xa ga mana, i yugonu ŋa wisi wasande ɲaana kati i yugonu ŋa digamun po yanbanto ŋa ku benu ga liŋoni dangani. Nxa i na wahayinde ke ɲaana katta me ti maniya. I na wisi wasande ke ɲaana katta me ti maniya. I wa ɲaana ghurura marsayata na me marsa gare ke kamma, batala ke kamma, kodo i na sabata kamma, i maxa gira kamma. Idan me marsa in bane yani. Billahi alaykum, an ke ɲimmena hay soro i gono a da an di gana taxu me kamma. I gana ra xella ga ke modi fulana ɲere, a ma ko modi xore ɲere, a ɲa, a ma ko ni. Karsa ɲere a ɲi kundwa, karsa ɲere a ɲi kunda, karsa ɲere a ɲi kundwa. Kebe me ga tini a ga na ɲa kundwa, soro ŋa na kitte wara xibaren da na kundwa. I ti sundo gume ɲugo ɲi dora ga kara nene ɲa hare ɲi hare nene ɲi. I ti ke ɲi dora ga kara ɲa kunda. Yani diga mpo yambanto. I na me wisi wasana ti kuɲe. I muradun ni kan nan xaxa i na me marsa i ga sabatini kahiraxu ke kamma moxon be. Na me marsa i ga sabatini hilla kappe ke kamma moxon be. An ga da sere su ŋari sunna gum bonondini, an ga da sere su ŋari tawhidi ɲamu bonondini. A kamanti bonondini hotti hotana i de. Ku benu ga hilla kappen do bidiyan kamma, i gi marsa nan jabati bida ke di hilla kappe ke kamma. I maxa yanqa baka kamma, i maxa dirisani baka kamma, a muradun cini ke yi. Sahih. Suratul An'am. Idan, ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Furqan di, a ti, وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. Walakin ke aya Muhammad ibn Abdul Wahhab an tarti nere de, aya nin ke ga darti. Allah subhanahu wa ta'ala da ko ni ke aya di nanti hoho gani annabi ɲimme i wa konno ɲaana dangani gelli yango buri ɲaŋano ŋa. Taga honun po buru, jinnan cetanu a do hadamaren cetanu. Amma i gollen ni hinu hille. Ho hanan ni kan nan xaxa yi at-tashkik. Na soron cikkandi a kaman xirindi ho ke di. Jinnan cetan do hadamaren cetan, i jikkun ni kan nan xaxa ya. Annabi ɲimme nga soron xilli katta tawhidi kebe na soron cikkandi ken di. Annabi ɲimmen fati halle ku benu ga batendi, na soron cikkandi ga xirinde ɲaana katti tawhidi be ni sikkandi ken di. I golli hanan ni ke ya. I golli hillandin ni kan nan xaxa yi na ɲaada annabi ɲimmun kamma. I na honu katu, i da honu kari yimme. Idan ku benu xa ga annabi ɲimmun batendi ga xirindini katta honŋa, ho kebe annabi ɲimmun ŋa ɲi xirindini katta kun ŋa na ɲaada kun kamma. I na honu kari di, i na honu katu di, i na honu yaqullaga, i na honu naburun bonondi, i na honu xata baka debendi, ken ni i ɲa moxo ɲa di. Idan tunkandi su saharen koni ke aya lagaren ŋa. وكفى بربك هاديا. Awa setan kama ŋa kandandane, i ga tini wa sikka be ɲaana, sere su Alla ga da ken kaman xanu, a wa kandana i sikka ken taruna kaman condomen ŋa. A ga ra kaman condomen ŋa, a wa girindini bakkanon ŋa. Hillandin ni kan nan xaxa i ya dantaxu al-udwan, i ya dantaxu wa nasira. Awa setan kama ŋa demandana ya. Sere su i ga yada kaman kamma ti barima na da xirinde ɲa katta ke tawhidi ay. Walla da wutu, awa setan kama ŋa demandana, awa kaman demana hari gana kariya, a ga ɲi kille kebe kamma ke ŋa demene. I da soro gono kari nanti wa xirinde ɲaana katta tawhidin ŋa. Amma i kara halle a na anti ni hingiri ke ɲa. I da kari mani a ɲi tawhidi ɲa kamma soro na ro ta sababun ŋa. Ŋa dingira ɲugo tu i da ho kari ti bari manda xirinde ɲaana katta tawhidin ŋa. I ga da kari nan duguta. Har ku benu ga ɲi i ga nta munda fefe i da kari mani i da baxay to ɲa ya. A ɲa sabu i sere gabe na tawhidu ŋuta kallen palle. Idan ku façon i da ummaton na haybiranto na ummaton na ha i kara halle. Idan hari i ga na sunna gumu ŋa i ga ni kari i ga ni kato i ga na ho nda minna ɲa. Sunna gumu nta xirinde ɲaana ti ku ɲime bane i na xirinde ɲaana ti maniya. Alla digan xanne ke, kella ga daga na kani moxon be. Tawhidi kella ga wurugini moxon be, xirinde manan ni ke, hara a ga nin ke kara, a ga nin kato, a ga nin kata, a ga na ɲa hoho. Tawhidi ke ga sabati muru hon kite. Sahih. Ken palle, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, a ti wa qad yakunu, haga tuni a wa ɲaana, walla ken ga he bati a wa ɲaana, li a'da'i tawhid, tawhidun xonnun dangani, ulumun, tuwaxunu ya, kathira, tuwaxunu ku benu gabun ga ni. Wa kutubun, a do kitabu xa ɲaani dangani, wa hujajun, a do hujanu xa wa ɲaani dangani, haga tuni ke xa wa ɲaana. Kama qala Allahu ta'ala, ko Alla ga ti moxon be kallan ke ga ni. Falamma ja'atuhum rusuluhum, biran be i ge farun ga ri ya bil bayyinat, ti dalil banganton ŋa, farihu, i kun ŋa i sewo na ɲagali, bima ti ho ŋa indahum, ho ke be gi kunne, min al ilmi, gelli tuwaxun ŋa. I sewo na ɲagali nan dundaraxu ti ho ŋa, ho ke be gine gelli tuwaxun ŋa. Idan ke aya di, tun kan pay ga da sabati nanti mani tuwaxun ɲugonu wa ɲaani dangani. Suratu Ghafir. Idan yere hinu sikki kulla wa ɲaana tawhidun xonnun dangani. Sahih. Amanan pati nanti tawhidun xonnen cuturni a nan daga kanpallu ŋa la. Walla an daga sunkutumen kamma la. Xo an ga yigonu ŋa ti manni ya, a ga tini kundu do kundu. A ga di ŋari sunkutumen ɲa kamma la, tawhidun xonnen cunta da sunkutumen kamma. A ra wa ɲaana haga tini tuwaxu gabu yi maxa. Hujanu ŋi, kitabu ŋi maxa, hujanu ŋi maxa. Ikhwani, haga tini an ga ŋalla tawhidun xonnen ɲa kene ken xa an da sehe tuwaxu ŋa maxa. Serranta na karni, an ga tunu nanti tuwaxu ŋa maxa. Haga tuni xa an ga ŋalli kitabu ŋi maxa. Honta gaba kitabu ŋa, kitabu benu ga xirindini katta bida ndo hilla kappe ŋa ke haga tiya. Haga tuni xa hujanun xa ɲini maxa, i ga hujanu ku benu konni. Walakin haqiqan di i ni maniya. أباطيل وأكاذيب ومنامات وترهات ضعيفة. Haqiqan di i su ni maniya, batalanu, garu, miraw, a do urdun kuyunu, ku benu lampunto ŋa na su ni ke. I tuwaxu ke be an ken kay finten ŋa, sere be ga na ti tuwana xore ɲa ni. Bidiya ngume ɲa ga ni, walla hilla kapana ɲa ga ni. An ga ŋalla sere be ga maxa ra waxenundini. Tuwaxu gabe ke da mani naxa. Ama har bane naxa. Wallahi nda ŋari ho tuwana ɲa ni. A kama ŋa walakin sunna gume heti. A ti inna shani'aka huwa al-abtar. A ti dalile ɲa ha kene ke ayay. Nanti kunna tonŋu ɲa kamma na sabu ɲa. I ke imme ha kene wa tafsiri ɲaana. I ke ga ntano ŋa, i remme wa tafsiri ɲaana. Ke lemme ga ntano a axi tana taxun na tafsiri ndabari. Ke da koy nanti kunna tonŋu ɲa kamma. Nxa i ke xonne ŋa ni ke ba da xonne ke ko yani ŋi sutu, ama jare toxon konne ya. I xonnen ni karsa a ga kara, sere tana nda tafsiri ɲa battendi. Ken palle a remmen xa gari na tafsiri ɲa. Side ɲigo ya sun xa sonda a remmen ŋa ma kati na tafsiri ɲa da ternde yugo ɲa, hajunu yugo da kita. I daga do sere tana batte debe tana i dalla na tafsiri ndabari. Idan ke da ko Alla ga ti an xonnun ŋa kuɲa halle kutunten ni. I ke halle siren ɲa ni, nxa i xonne ke tawhidi ɲeme ke, ke ɲa hallen kuti, warna hakene irigi mi ga daga na tafsir ndana ŋutu debe tanay. Ikhwani, yala ko ame bange wa? Kuntala tume wa? A ga tini i xonnen ni kebe, ken da Qur'anan tafsirin dabari. A da Qur'an tafsirin dabari. silaminu ŋa duna hanatay. Saga kan palle ke lemu docteur nu ŋi noxondi. A ke lemu honti maxa yiri dundo korosu gillu ga he. A ga ti i daga do sere tana nanti ken na le tafsir ɲa, ken ni tonŋu ɲa, nxa i da ken ɲa ti maniya. Na sabu ɲa sunna gumu nta toxo mundunu, i nta wurgintaxu mundunu, i ga kebe mundunu, ken ni dina nan bangeya. I ga daga do kebe, i ken ŋa tuwaxu ŋa maxa fasihul lisan ɲa na ga na ri soronga duna hana tay moxon be. Ku benu ga no tuwaxu ŋi maxa honun xaranta yimme de, nxa i nta na hakita koy ke bane ga na ɲa. Ken ɲa ncigi ga daga do ke bane batte na li ken ŋa soronga no i ga n xarantay. Ay me xa xire ne ti ken ŋa. A xara soronga no hu benu ga na xara moxonu ya. Walakin a ken da ke a ɲa du dangani dalilen ŋa. Idan ke tuwaxu gabe ha kene ken na hakitay wa. Hari tuwaylu bi ilmi, tuwaxu mundana ne. An ga na ti ken ni dalile ɲa, yala an ta tanan da ke heti dalile wa. Ma ke a he, a wa ti nan dangani ken ni ke heti dalile. Fare alayhi salatu wassalam. Are muncu fata an ga len taxunde maganta Fatima. A fata alati qastumi Fatima fati. Amma gonnu ɲinonga kumbon tongunga i gabu ɲinonga hari kara halle. Walakin ikhwani, faren ke mbon tonguncu fata biranta maganta Fatima, Fatima ga ma dalla halle qastumi. Nka kubenu ga da kismarun do xoxo lingon do hoynun toxo. Sasa i ga ɲi xirindini kalti kebe ya, ken ga ni hilla kappen ŋa. An ga na kanŋe lanki tende, Alla sikki Makka na xirinde ɲa katta hilla kappe. Alla sikki Madina na xirinde ɲa katta hilla kappe ya. Faren bere muncu ga Fatima ga nda Fatima, a biranta xunda alayhi salatu wassalam. A ga ɲi xirinde ɲa na katti kebe, ken ga ni tawhidin ŋa. Makka ŋa wasono tey, Madina ŋa wasono tey. Ay be su wasono ta ye, am ŋa sono ti tawhidin do, tawhidu ɲa yi. A do nanti ɲaxanten na fare ɲa Makka do Madina. Idan manan peti ke nanti lemmun ŋa kundu, lemmun ŋa kundu. Yani dalilen peti nanta ŋa ton kamma ti le ɲugo ŋa be ŋa maxa. Ken peti dalile. Dalilen peti nanta ŋa ton kamma nanti duna nema ŋa be ŋa maxa. Dalilen ni kan nan xa nanta ŋa tonŋun kamma. An ga kebe konni a ga Qur'ana do hadithan di a ga ɲa xalasen kamma. Ke ani dalilen ŋa. Amma kutte ke la. Kutte ke ken ni duran pitana. Idan tuwaxunu ku gabu ku benu gi maxa, haqiqan di xafunu ɲeni. Kitabu ku benu gi maxa, haqiqan di urdun kunu ɲeni ga di sa. Hujanu ku benu gi maxa, an tuwaxun na la di haqarallanu ndo mira hinun bane yani. Maxa kaniya. I jiba ken ga xoro xoro. I ga ɲa moxo su ndambe susu di. Maxa kaniya an tuwaxun na la di. Hohonti maxa maganta kunu do garu do miranu do haqarallanu. Wallahi kitabu yogona da an ga na taxuna hay. An kayfiniya gelli kebe ga da kitabe ke saga turiya kebe ga taxunu nan tongondi ti ke kitabe ken na kammo. Hara ga na turinta ndigamen ko i na ti a bo ti soron na maxa ra ga ra ti ke de. Buguraxe ŋa. Buguraxe ŋa, i ga ra buguraxe koni ke. I ga na buguraxe ke koni, an ga ɲini lemunu ŋa soyinay. Idan doke sabu da ku benu hay kene ke, i wa dambin coyini katta silamaxun ŋa, ki ɲa lebu ŋa silamaxun kamma. Sahih, i ɲa lebun poti manteɲe. Idan yere be hay kene ke ya. O ga ɲi ke maqta be di segundi ke, an na tu nanti annabi ɲimme su ga do Alla da xonnu ɲa kundaŋani. Xonnu ko xa i su nta sunkutu men kamma, i nta kumme noxondi de, a ra ɲaana tuwaxunu ŋi maxa, ku benu gabu ŋani. Kitabu ŋa ɲini maxa, hujanu ŋa ɲini maxa, nxa maxa kaniya, i tuwaxu gabe ke di kitabu ku di hujanu ku gara duru ɲani. I ra nta an xelebunu, madama an ga tonŋu ɲa kamma. Sahih. Amma an xa ntaxu nanti, an ga da ŋari karsa, be su ga nta karsa munda, an nta tonŋu a kamma la. An ga da ŋari be su ga kebe munda, ken ɲa Ibn Halalu ɲa, xo Arabu ŋa koni moxon be. Ibn Halalu ni kan nan xa ga sere su nda diga be ko a na ti tonŋu ɲani. A na soyi dan batte. Idan a do konga janna. An ga na be su tana watini karsa sire ɲani. Idan an ga na ɲa Ibn Halalu ŋa, an do sere nta walle me. Amma an ga na sigi tonŋu ke a kamma. Sere jikku ra nta soro noxo fare alayhi salatu wassalam. Sere ra nta muɲi noxo fare alayhi salatu wassalam. Sere sehe moxo la nta soro noxo fare alayhi salatu wassalam. Sere ra nta haqqun tanga noxo fare alayhi salatu wassalam. Nxa ke su ka humante hilla garunya ani silahandan ŋutu nan daga xonnu ŋa ja jihadun kuren. I da na ga ɲi sure do hame do jikku sure do diga moxo ga n cigi. Xonne ga nta ɲaana tawhidi ɲemmu ŋa, a ma ɲaana faren ŋa, alayhi salatu wassalam. Walakin amma a ho gabe ɲa maxa. O harno kebe de المقطع التاسع kutu kabundi. Idan unwanu ni kannan xaxaya. Kenna ضرورة التسلح. التسلح, a ni kannan xaxaya, mana na an du moxon curondi ti gajaɲokken ŋa. Sahih, tasalluh ni ken ɲi. Mana na gaja, nan du moxon curondi ti gajaɲokken ŋa. An da koni, o nda koni français ndi be su a hamini, walakin o nta mundana koni. Sahih. Tasalluh ni ken ɲi, nan du yugu sagen ni moxon curondi, ni gajaɲokkun ŋutu, an ga hatajin hoy watini ke a dangani, التسلح. ضرورة التسلح. Idan, nan du moxon curondi ti gajaɲokken ŋa, ken mantore ɲani ke ya, بالعلم, ti tuwaxu ŋa, xa mani gajaɲokke, mana, o hatajino na koni xa mani, nan du armé. Sahih. Amma an nan du moxon curondi ti kan gajaɲokken paso ya, بالعلم, ti tuwaxu gajaɲokken ŋa. Idan, Ahlu Sunna wal Jamaa, o ku xoni, o lada heti nanti a bada o na labundo hoynu ɲowtume. O ku xoni ladan ni kebe, a ken ni a bada tuwaxu dalile. Qur'ana ti kundu, hadisan ti kundu. Idan, ضرورة التسلح بالعلم, nan du moxon curondi ti maniya, ti tuwaxun gajaɲokken ŋa, لمواجهة الأعداء, xonnun jonkolle maxun danŋani. Sere be ga ti xirini katta tawhidi ɲe, sere be ga ti ni tawhidi ɲemme ɲe, a ɲaana wajibi ŋa an kamma, an nan du moxon curondi ti tuwaxun gajaɲokken ŋa. Tuwaxun gajaɲokken ni Qur'ana ndo haditha. A do kubenu ga an demana an gi hamin. Gelli nahawu sarfun dagana dagana, a do kubenu ga koy xawara. Sahih, xonnu jonkolle maxun ŋa. Kebe hakene ke wa ke xilli nanti علم ردود, saganden tuwaxu. Mana xonne ŋarni digame be koni an na ken cagandi. Na sabu ɲere be hakene ke, sere be ga na ɲi xonne ɲaga ŋa an da ga digamun cagandi na ŋa hatajini tuwaxunu hilli. Hanan ni kannan xaxa ilmu sharia. Sare an tuwaxu ŋa hatajini ken ŋa. N care an ti kunda ke kite di, n care an ti kendu ke kite di. Hillandin ni kannan xaxaye, علم باطلهم. I gare ke xaxa tuwaxu, an ni gare ke xa tu. I gare ke tuwaxu, a ma jara an nan daga bidan kitabu ku xara, walla an nan daga ɲaxar lemmay maxa. An ga da Qur'ana do hadithan pahame, an i gare ke xa tuna noxondi. Warni a su ka humante ɲana noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala i gare ke konni dalile be ga bonondini na konni. Hadithanu ŋa ken ɲa moxo di. Idan, sere be ga xirini katta tawhidi ɲe, an ŋa hatajini an nan du sangallu, an nan moxon curondi ti tuwaxun gajaɲokken ŋa. Tuwaxun gajaɲokke, an na sare an tu, silam cere a ke tu, kudo hube ga nan tirindi Allah ga koyini. An ga ni gare ke buguno sare Allah ga walla battendi moxon be. Ken palle an ni gare ke xa tu, warna an ga nti gare ke tu, i ga na ho kono an dangane an pay kuruno Allah ntaxa digamu. Sahih. A ti rahimahullah, Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. إذا عرفت ذلك, gelli an ga na ken tu kanna, nanti annabi ɲimme su ga da Allah da xonne ɲa kamandanŋani. Gelli an ga na ken tu, وعرفت, an da tu, أن الطريق, nanti killen ŋa, إلى الله, kata Allah, لا بد, kare su nta, له, ken kille danŋani, من أعداء, gelli xonnu ya, قاعدين, kun xonnu ga ni taxana ya, عليه, kille ke kamma, kun xonnu, أهل فصاحة, kun ni fasihul sana dunkona, mana bangay dunkona ni kun ŋa, fasahan ni ken ɲe. An da tu nanti kun kamannun ŋa أهل فصاحة, bangay dunkono ani kun ŋa, وعلم, tuwaxu dunkono ani kun ŋa, وحجج, huja dunkono ani kun ŋa, gelli an ga na ku hilli tu. Ho hanan ni kannan xaxay, an da tu nanti annabi ɲimme su ga di, tawhidi ɲimme su ga di, sunna ni tunkan ŋa xonno ɲana kamandanŋani. Jinnan cetanu do hadamaran cetanu. An da tu ga di, nanti kille su a ga katta Allah, ken ŋa ni tawhidin killen ŋa, Xonnu wa ken kille dangani, i ga taxunu ken kille kamma, sere be ga na irini, i wa n cagandin ti hinu sikkiya. Fasillin sanaxu be gi da, bangande be gi dangani, a do tuwaxu lampunte be gi dangani, a do hujanu benu ga da, i wa n cagandin ti kun sababun ŋa. Gella ŋa na ketu, فالواجب عليك, wajibi ɲa na an kamma tawhidi ɲemme. أن تتعلم, an nan tuyi, من دين الله, gelle Alla dinan ŋa, ma honŋa ho kebe, يصير, ken po ga lagarni, سلاحا, gajaɲo ke ya, لك, an dangani. Wajibi ɲa na an kamma an na hontu, gelli Alla dinan ŋa ho kebe ga lagarni na ɲa an dangani gajaɲo ke ya. تقاتل به هؤلاء الشياطين. An ga ku shaytanu gajanna ti ken gajaɲo ke ya, الذين, shaytanu ku be, قال إمامهم, i manken ga ti, ومقدمهم, a di i kana honŋa, a ga na ti kande ho, mana kebe gi kane, ken ga ti لربك, an kaman dangani, عز, an kama kebe ga ni xelemundana ŋa, وجل, ga n kallan ga, ken ga ni Iblisa ya. Yere, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, a hay ga ti i ɲaxe ho, a di kande ho, ken di kan nan xaxa shaytan. Sere su a ga xirini katta tawhidi ke tana ya. A kama ɲimmanke a da kanera ho, a ga ɲaxene kebe, ken ni shaytane. Sahih. Ken tan kaman dangani, لأقعدن, wallahi min ga taxu, لهم, i dangani, mana Adam renmu ku dangani, صراطك, an killen kamma, المستقيم, kille kebe telenŋonten ŋa ni. Min ga taxu be nderni kille ke di na saga na maxa ro kille ke di. ثم لآتينهم, saga ken palle min ga ri ya ni sankindi, من بين أيديهم, gelli i jomme na xane, mana i kane, ومن خلفهم, a do gelli i halleya. وعن أيمانهم, ŋarni baki i tawun xaxa maxa, وعن شمائلهم, a do baki i nogun xaxa maxa, ngi sankindini maxa kiɲe kille ke yi. I nda kiɲe xaxa wi ɲini taxunno ŋa ngi sagandini. ولا تجد أكثرهم, an ti ho gabe ɲini, mana an ti ho gabe kitta, شاكرين, kufandanan dangani xo an ga munda moxon be. Min kuna min gari ke ɲa. Idan i manken da ke a ko nan kaman dangani de. Ken biran ŋa ga na i manken ga da ke a ko ni kun xa ɲaxene ti manke ke ay. Wajibi ɲa na an ken na tuwaxu mundu kebe ga ɲa nan dangani gajaɲo ke ya. An ga ku gajanna ti ken ŋa. ولكن xa, Suratul Araf, nxa, ولكن xa, إذا أقبلت, gella an ga na jonkoyi, على الله, Alla kamma. وأصغيت, an ga terenke, ay gonunti an ga mile. An ga terenke إلى حججه, katta a hujanun ŋa, وبيناته, a do a dalilu banganton ŋa, فلا تخف, maxa kanu gelli ku xonnu ya. ولا تحزن, maxa sunaxa xadi nan tandi a gemallen maxu ɲaana. A sabun ni mani ya, إن كيد الشيطان, tunkanti shaytani hera buren ŋa, كان ضعيفا, ken ɲa holanpunte. An-Nisa. Idan sasa andu gajaɲo ke mundanke andu dangani tuwaxun gajaɲo ke. Kubenu i manken ga kuna nanti wa hadamaren mun po gabe sankindini. An gi gajanna moxon be. Maxa kanu, maxa suna, sartin ni bane ay de. Gella an ga na jonkoyi Alla kamma, mana an ga jonka Alla kitaben kamma. An ga mile katte nan terinke katta hujanu benu ga di, a do dallu banganto ga be ga di, maxa kaniya. Nxa ga na ɲi an ke tuwaxun ta maxa nta hoho tukudi, i wa n cankindini, i wa tere sere tana sankindin dambatte. Idan an di ga na taxuno nan taxan digamu, ken nan xawa ɲini kan paxatiya, ho ga maxa, tuwaxu ga maxa. Ken ɲa ni haxatuna an ga soro yogonu ŋalla. I wa taxunu i do bidiyan gumu ŋa kutanden do hoy ŋa tuwaxu ho wantan ke maxa. Alla hinan cankindi a wa, malla hina soro tana sankindi tan cababun ŋa. Warni rawa hinan ken cankindi ga na hari arabun xanne ko an ke ŋa tana da Qur'ana ŋa yan ko. Makkaye, har suran xanne, har hardani xanne ke nda kon, an ke mbatina da Qur'ana ŋa ya ɲa kon. Gellan ke ɲimme ga ma sanka an ga ɲini ummiyuna nu ŋa no, imman binnu ŋa no ŋa. Kunna digal lingi gumi a tutanni, kebe ga yeren pantina xanne ŋa kammun ŋa. Idan kulla wa sankini ta sabun ŋa. An ga na i tinandin taxa, a ga na jidalu ndabari, a ɲi an tangallun, mana a ɲi gajaɲo ke ŋa maxa. Ke ŋa ni tuwaxun gajaɲo ke ŋa. Sahib, ken paxati gajaɲo ke ŋa na maxa, maxa kanu an ga loxo loxo, an ga ɲa kame lemine bicinne, a jiba xen xoren da, inten xoren da, jaman gabo en da, ho maxan kanundi. Sahih. Ken ɲa no xaramoxo yigo rahimahullah, a fati sasa. Bidiya ngume ɲuga da ga taxu, a xena wa kunda, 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 kata l'heure do hoy. Kata l'heure do 30 minutes me a ga konni ta, a na Qur'anan ko, a na hadisan ko, a na ken ɲa. A na su lay, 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 la, ma ga dugutana. Ga duguta biramba, tan duguta, ti duguta, ti ho hon taxa halla nga kappa, ti ho hon taxa halle nan duguta. Ken na ɲi ma man xoro kudo xaru ŋa me. I wa xaru ni wi shehu ke xilli tanni. O xaramo ke ta dangana ti, a ɲi ma tu i ke xoni ma xara. Lemine a niya. An nan ko ti ya tuwaxu. I ma tanda tuwana xa nen ki, i ke na munda nan tirindi bane. Al-Akhdari, Ashmawiya, Muqaddimat al-Izziya, Risala, Mukhtasar Khalil, Mudawwana. Njimmandi, o su dunganten ŋa ti kuyi nan ti kun kitabu suru ɲa yi de. Warni ŋa na ti Bukhari walla o tana, an baytini Wahabiyan kitabiya. Xa ku xono o su dunganten ŋa ti kuyi nan ti kun kitabu suru ɲa yi. A ti kun kitabu suru ɲa yi. A ti ma ti kalma muma. Harfi bane ku kitabu di. Alla wa konni nanti ke harfi a ke kitabe da korene katta a kille ke ayi. Harfi bane. O ma Qur'ana heti, hadise heti, hotana de, ku kitabu be no a ga tonŋundinten ŋa ti a dinanta ho hondan binne. Ku xo na garante tunu kudana kundana na to ku kitabu ni sunnan kitabu ɲa yi. Amma i kundi ɲi xallu ɲa. Ken ŋa ku eti bidiyan kitabu de. Ku haqqe be ŋa jate kundi sunnan kitabu ɲa yi. Amma i do ko, ho indi warno ka, ho gabe ga nta xarana, i di ɲa xo i xallo di toxi maxa. Ken ŋa i xallo heti. I xallu ŋa no. A ta dangana, tanken xa ga jahili tuwaxun ta maxa, lemina bicinne soron ŋa marsana, tan xaranten na ŋa kunda, ŋa kunda, a soron kusanta xaro en jonŋa. Hiɲeme kunduwa tonŋu maxa sigi. A konto ho ko ndamminne. Manxan ke bane hay. Ken ŋa digamen xulle ɲaana, a konto ho konni. A konto ho konni, a ti bo ku, an ga ro be ko, an ta ku kitabu di, nxa an ga kebe konni, maxa marsa ti, an tuwana ɲaana ŋa de, lemine ɲaana ŋa, jahili ɲaana ŋa, an ta har bane to, an na kunda, an na kunda. Yani, i ma taxu ti ke ŋo, i ga taxu ti ke be a tu inte ɲene. A ɲi ga n xawa na ti ku kitabu di yabo, ke dingira korene kato killen ŋa. Walla ke dingira korene kato killen ŋa, nxa ma katina ken ko, a ra ɲa kayinde ɲe. Badandi ku ŋa na taxu, sunna gumu ŋa noxon taxunu wandi yaxu ŋa, sunna gumu ŋa wandi xalisunu bonondini. Ken ɲi no yimme de, sunna gume bane nta ke ɲaana, ku su ho buru. Ma ke ahe, wandi noxo taxu wandi yaxe, wandi xalisunu bonondi ke su ho bure. Xa sunna gume bane nta ɲaana, har sunna gumu nta kafiri ɲimme ke ɲaana. Xa ho bure wa toxo ho bure. Nxa lenki o nta ke ŋa. Ken ho bure o su da ke xoni. Banen to de an ga dungene ti ke ya. Xa lenko ga kebe ken na a tawhid. Ken ga sabatin moxo me. Ken ga an ga ho ko no dunge ti ke su yi. O ga kebe lenki to nce he ken kamma. Amma i na ken ɲa ɲaana i groupe xa fu kebe ga kunna xaru a ɲeme, ɲeme. O na wahabiyanu kalloni ɲaana kundo ni ɲaana kunda himbe sankinu kunda to ŋunta siki. Amma a ta jeni a tasalluh an nandu dabari ti tuwaxu ŋa ja ɲoken. Sahih. An ga na daga mundu no kutana Qur'ana ndo hadisa ŋa ho ka pancan kenga. Ŋa jiki hame kitade. المقطع العاشر, kuti tammunde. Unwanu ni kannan xaxayi. الموحد غالب ولو كان عاميا. Tawhid ɲemme a yani xelebundana ŋa hara ga na ɲi ammiyu ɲa yi. Ammiyu ni kannan xaxayi sikko. عامي الحروف والقراءة. Sere be ga na ɲi harfun do xaranŋe ammiyu, mana o na ti ken da imman binne. I nda ti ammiyu a do ummiyu ncini mana yere. An ta sahanten to, an ta xaranten to, idan ken ni imman binne. Hillandin ni kannan xaxay ammiyul itiqad. Tawhidin tawhe sonnomen ŋa ken ɲimman binne mana mushrik. Hilla kapana tawhidi ganta kebe maxa. O wa tini ke da ammiyul itiqad. Tahunde ammiyu. Sikkandin ni kannan xaxaye ammiyul muwahhidin. Tawhidu ɲemmon xaxa imman binne ken ni kannan xaxayi yemme be la dalila indahu, dalile ganta maxa. A wa tu i ga kebe kamma ken ni tonŋu ɲa i den xaranta Qur'ana ŋa ya xarana, a ra ta hadise xarana. Ma ke a he, i wa tini ke a da amiyul muwahhidin. Ku wa hay kene wurondo kiye i ga dinkanun xenundini sasa. Badan ni ŋa le gi sampano ŋuɲaɲe manke ɲimme ga ti a da xenundi a koy. An ga ɲi na a ra nta Qur'ana ŋa ya xarana, a ra nta hadise xarana, a ti na i terinke ti i taru ɲa. Nxa i ti kundwa, i ti kundwa, kebe ga ti xarana xenundi ŋuɲe ŋa, ho wa nta bakadi. Idan yere digamen pay, a ma jonŋe sasa i de gelli nan xaso ke ŋa no ŋa. Warni i di ga na taxu toxo kandina, an ke nta n toxon jahanten to, an ke nta hoto. Ke ma dunŋe nanti ma to, a ti nta to, a ti terinke ti taru ɲa, Alla ti na ma mugu wa. Alla ti na nta ho xa mugu xa. An ti na an ta xarante, dalilen ta maxa. Mais Alla nta i tu xona, a ma mugu ken xoni. A ga ra kebe mugu a ra ken cagandini. Idan yere a ni kan nan xaxaye, amiyul muwahhidin. Tawhidi ɲemmu ɲimanbinne, ken ni kan nan xaxaye, kebe ra ga nti dalilen xarana. A ra ta Qur'ana ŋa ya ke xarana, a ra ta hadisa ke xarana. Nxa tuwanun xoni ga da ka jondi moxon be a killun ŋa do kendi. I ti kunda, i ti kendi, i ti kunda. Xo ho ga do mi dinka i go xenu na ta hadisa, a ti ken ta sahaba bane toxontu. Mais xoni da koni da nanti a ɲa kunda, hadisen ti kunda, a ti kunda, a ti kundwa. Ken ga nde sahaba ɲe ken ta bane toxontu i di. A dangini ke di. Idan yere digamen pay kuɲa kamma. Walakin kuwa hay kene na du wara. Warna ay gonu nda ɲa an ga ma xaran tugunne tan ni maxa ɲimme tampinda an ta xaranŋe tunu. Idan kuɲa hay kene i ga perdi, perdi en kempa kempa. Amma ku benu ga tongondi tay nanti sahabanu ɲugonu yugo ga sun xara. I sinkin xulluku walla i di yaxundi remmu i ga toki xarlanu ŋa kuɲa hay kene an ga ɲini hame ngi maxa. A ga na koni jondi i na hami. I nta sahanten tu, i nta honte tu, nxa an ga na ta ŋi sankindi nan ken tu, a na i da an ga na ɲaxambi me di, an na ɲimme mundu no. Idan o la hikke an gabo. Warna an ke ga na ti n ke ma xara, an ta xan kandi. An ti ke ma xara. Ma ke a heti. Ma xara, ma xara, an ta xan kandi. Bon, an na tunu kambire. E ga xarlanu ŋa nan terinke tantaru ŋa har Alla ga nta dalle xarana. Ma ke a he. Idan a ti tammudo banandi ŋa, tammundi ŋa fan, wala ammiyu, a ti imma minne ŋa min al muwahhidina, gelli tawhidi ɲemmu ŋa. Mana kebe ra ga nta dellun xarana, mana neray. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ti, yaghlibu alfan. Kewa ujine xelebunu, min ulamai haulai al mushrikina, gelli ku hilla kapano tuwana xorunŋa. Tawhidi ɲemme ɲa ga na ra nti dalilun xarana de. A ra wa ujine xelebunu gelli ku hilla kapano ku tuwanonŋa. Sharhundana sunga da ŋarere, su setu a digamen kammundi. Sharhundanu ɲugonu ti ay ujine he al ulufu ujunu nga buɲani. Sharhundanu ɲugonu ti milionu ɲani. Sharhundanu ɲugo ti duna su ka humante hoge ti tawhidi ɲemme a ra wa su xelebunu. Sahih. Idan sere be ra nti Qur'ana ŋa yan xarana, nta hadisen xarana. Nxa tawhidi nga maxa hilla kapanon tuwano a ra ujine xelebuni di. Kama qala ta'ala, ko Alla ga ti moxon be kallanke ga ni, wa inna jundana, haqiqa o ku kurallemmun ŋa, lahumul ghalibuna, i ku ɲa ni xelebundano ŋa, i tanan dangani. Idan sere be ga xirini katta tawhidi ɲa, Alla kurallemma ɲaana ŋa. Ikhlasu ŋa na maxa xona, an ga da ɲi moxon di. Idan Alla kurallemma ɲa ga na ŋa, ko nan xelebunu. Abadan, hontano kebe ga n i nda n katu, i ga da n kata baka debendi, i ga da n kankara, i ga da n ɲaxunun bugandi, i ma n xelebu warni, i ma dinan xurusi. I ma dina ke saxundi na xurusi na bugandi duna di. Madama dina ke ga duna di, a ɲeni xelebundi yemmen ŋa. Fajundullah, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdullah Suratu Safat, a ti fajundullah, Alla kurallemmun ŋa, humul ghalibuna, ku ɲeni xelebundano ŋa, bil hujjati, ti hujan ŋa, mana ti dalilun ŋa, wal lisan, a do ti nenen xaxaya. Sere be ga ni Alla kurallemman ŋa, ken ɲan xelebundini, a ga na tono hujanun koy, nan tona dalilun koy, kon xelebundini. Ke ti qala Allahu, an ken tanta ken munda, i da ho ken da bidiyan gume go, a na sunna gumun xilla ti qala Allahu, qala Rasul. Koy ke ga ni way be, ken way be yi. Ti ku toxono sa ho, qala Allahu, qala Rasul. I digamen cuni ke, ken way be yi. O ku wasono ti ke ya. A ga na ke ga ken maxa way be ɲe. O ku woni wasono ti ke ya. I kun ga gallen qala shehu kirsenti. Kutubu zamani, Gaisul Wara, keti, keti, a su gare da fanke. A junuba na ti. Ke a na tonŋu ŋa. Hoga ken konni ti nda kama ŋa na me ŋari, ti nda maxa sunnan pi ko de, ken ŋa a ti nda, a ti n qad qala Allah, qala Rasul. E nti ma ho bure ani ken ŋa. I tanga na to tawa ken konni, ma dunga ga ken konni. Nti ho bure ti ken ŋa, ken ni ke waso hinye. Qala Allah, qala Rasul, ken ni ke waso hinye. A ga na ke a ga ken maxa junubun po gore ŋa duna di. Ken ni ke maxa barajen po gore ɲi. Ke ti ho bure ya. Idan hujan ŋa konun kale bundini tawhidi ɲam. Ma ke a heti, an ken tuwaxu ke ga xoro xoro, an darjan ga xoro xoro, an ga da naburen kita moxo moxo. O ga na taxu dalilu ɲeyi tawhidi ŋin ke maxa, ntamba ka tuwaxu di, ntamba ka darje, ntamba ka hoho, ŋan kale bunu. Ma ke a he. Nga man kale bu su tawhidi ŋin maxa hinu hillani. An ga ɲini maxa ra na dalilen pahami. Idan an ga tu ken xano ŋa, an ga ma kebe xara, maxa ndu wara ken ŋa. Maxa ra na dalilen pahami. Walla ken ŋa inta tawhidin paxixa kamma. Ken ŋa ŋa tawhidin paxixan kamma. Nga di nda lenya kebe a ga ni tonŋu, ken xa ga ni dalile ɲa, inda xara tonŋu ɲa ni. Ŋan kale buna an ga na ɲa hoho inta kanna ŋa. Kote hoti nda ŋa ni. Ti jamance he, ti ke wa kanna. Ti ma ho wa no ŋa i ga na sene jamandi, i na toxo duma sanati ken ŋa. Nta daŋa, nti ŋa kebe konnanda. An kanna soro ku i maniya. Gella ga na ɲi i ga n xarantan ken ŋa, sere su ga no a ga n xarantan ken ŋa imme de. O na ɲa ken ŋa. An ken ga kebe konni, an da tonŋu ɲa konni, an kanu imme. A? Gella ŋa munda nan ciha nan tamme xaraŋa nan ta duna de an pay kurunu a de. Warni sere su ga no an ga seha ŋa ɲini ho wa no an xotan ŋa. O ra nte tini karsa ni nomba wani ŋa an xaranta duna to anan cuyi. Ken ta no ŋa. Sere su ga sena ŋa tu sere wa no an xarantan ŋa. Amma an ke ŋa tonŋu ɲa konni kanu imme. Nke wa tu n ga ra kebe konni tonŋu ɲa ni kanu imme ni kan nan xaxay. A su ga na ɲa tuwana ɲa, nke hajun ta di. Nke ga kebe tu n na ke ɲa konni. Ma ke a he, n ga na futundi xa, n na saga do halle n futundi a ɲa, mais soron futundi n kane. Har n kara halle soron ga na futundi xa. Kan peti lebu ya. Amma n kanu imme. Dalile be ga maxa n da n daga. I ga na kitabun cogolo, ni sogolo, ni sogolo, adabul masi ɲagin ke maxa, n ga wutu n da daga na. Ma ke a heti. I ga ni sogolo, ni sogolo, Al Akhdari a gin ke maxa, n ga wutu n da daga na. N ga tana Al Akhdar gumen tu. Yala n ga ra kebe xara n na ken ŋutu nanti ken ta min nanti a Bukhari da Abu Dawud di n ta tu. Nan daga du wara garen do ho gabe ga moxo be. Idan o yi xele bunti mani ti huja ŋa, huja ga nto maxa xa garen ɲa ga no maxa. O nti xele bunde. Ke ya hakene lenka ŋa ŋalla sunno gumu ŋa bidanŋun po gabe a setti kamma. Parce que an ga ɲini nabure ŋa kitte moxo be. Bannanu ŋa koron pene moxo be. O ga xorono xeerindi moxo be, sunna gumu ɲugonu. A su heda ho gabe ga hede ho burunnu, i ma gabo di. Ay gonu pamminna ke bane a di. Bannanu ŋarni di mbatte, jama ŋarni di mbatte, ŋarno karama ndo maxama ndi. Idan an da kun kita, nxa huja nta maxa de. Dalile nta maxa de, war na ma ke ɲaxe mundu. An ta wini xarna, an ta kirana xarna, an pajunta Qur'ana maxa, an pajunta hadisa maxa, an ken kono soronga trompe no diga be, kun koni ranta ɲana dalile de. I ga ra ku benu kinanga kunya nan kallenga. Idan ti hujanga. Alla kuralle mu xelebundano ɲani ti hujanga. Idan huja ke kitami non xara. Wal lisan ado nene. Gella ŋa na ti haranke nene lingen ɲo. Nke woni nene linge heti. Ma ke a heti. Kinga kebe ko ni kenga ni tongu ŋa ga. Ama ɲeme wa. Firawunu waso Musa nanti Musa a digame ŋa Alan punte ɲa na ranta bangandi. Ma ke a heti. Na sabu ɲa ta hunde kebe ga Musa nenendi. Walakin Firawunu di fasillin sana ko konda kamun kita. Idan an ga gonu ŋalli ti karsa ta nene linge ɲa na gana se. Sere su i ga ta nene linge ɲa tuwaxu ga nta maxa sino nta gabo na wure watu yi. I wati nene ke linge ni den ka tuwaxu nta maxa. Maxara ken xaba kadiya. Awo ho ga ɲi nene linga o ke taxu, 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 taxu. An ga ne bako sere har yaxaru ŋa tu nan ta nene ɲa linge nin xa maxara. Nxan ken be ga xara. Awa bangene xadi nan tan xa xara. Yere be hakkene ke hoda koninda sunna gume ɲani, وفقه الله لكل خير وحفظه. A kamantinda i kundo hankamancoro ɲana dome. A ti gouverneur ɲugo da ki dangani mati yere de dingira ɲugo a gouverneur nda kona dangani. Jamane ke hede nukube gari ɲimme goni watu. Make a heti. A ta ti ku i ga na i sehene yaxe ganta kuna xulli gume yaxe nta sinqi gume ya. A ti wa sehene ti lunŋe ŋa mi gara tabali njampa. A ti n xa i ga na i sehene i ga na kuna xulli gume ŋari walli gara sinqi gume ŋari ta. A ti lixiniya. A ti i ta dangani mani xaxa ke ŋa. A ti hibe ga na ŋa tuwa. A ti ku banu an ga sehene manga nduguta minda soyi walli nda soxo. A ti n xa sunna gume ŋa na i nuxu su an ga na sehe. An ga da digayen be ko tonŋu ga he walla a raganta no haqirendi. A ta ntar dugutanan digame ŋa i kitte ŋuttu. Nanti monsieur le maire walla monsieur le gouverneur ke noxu i kema ke hami. A ti ke yani ganta sunna gumu kumunda. Kayidi. Idan tonŋu ɲani sunna gumu xani ke o ma la hi bitante ay de. Wala hi tonŋu ɲa hi xulle. Awa to ganta ga munda ti ho ke ay. Sere xore ay gada ke kada hankaman jer xore. A to ganta sunna gumu munda ti kebe ke yani. Ken ŋa i ti nanta ga hotu, a tuwaxu be ga ga maxa, a ga ra hi dabarini, e paga ŋa nun xa ga suro no yaxe ŋa suyi, me ke nu xwanci go ko hankamanu ganta ga munda. O da ga ranta ɲana hi. Parce que a ga tini ho hon bugu xore ɲa kamma. Ken xaranta ɲano ku xalle kedi. Sahih. Ken palla ti كما أنهم. Awa koy i kun ŋa mana Alla kurallemmu ŋa, الغالبون i kun ɲani xelebano ŋa, بالسيف ti kaha ŋa, والسنان أي الرمح a do tammen xaxa. I yani xelebundano ŋa ti maniya ti kaha ndo tammen xaxa. Idan yere Cheikh l'Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab a hay gara koni. Nanti Alla kurallemmu ŋa xelebundano ɲaniya, ti hujando nene ŋa. Sahih. Xelebundano ɲaniya jihadun xaxa kara ŋa. Munafaxi o wa xelebunu ti hujando nene ŋa. Kahiri o wa xelebunu ti hujando nene ŋa a do jihadu. Wala munafaxi o nti jihadunu. Amma kubanu o wa kunga janna. Walakin hinu hillani, na xelebunde ɲa ti hujando nene ŋa ken ni daiman wa abadan, hakatin cuka humante ɲani ken ŋa. Alla kurallemmu inta ken neni kusu. Hari haga gana me ɲi ndaga katu naga kata sura kitteno ŋa kunga tini i da tonŋu ɲa koni de. Make a he, ti huja ŋa a do nene ŋa. Walakin ti jihadu ŋa mana ti kahando tamme ŋa, ken ŋa ɲana hakatinu ya, hakatinu o nta xelebundini. Badr o xelebundi, Hunayn o xelebundi, Khaybar o xelebundi, dagana, dagana, dagana. Amma Uhudi hontanan do kitano ŋa. Make a heti. Idan a manan peti nanti jihadun di, hakatun coya na serenga ben kalli kahirnun di. La hakatune arawa ɲano kamma. Amma hari gana gaben karo di ko xallen ni xelebundana ŋa, o ko ani xelebundana ŋa. Warno o kunta xirinde ɲana nan ton toxo badangalinte, o na xirinde ɲana ti tawhidi ke ara ga wurugini. Idan maxa kanu ɲa moxo susu di. Seren ŋa hontano ŋa a ga ŋuruginta tawhidi ŋa. Ken ɲa no go yonkillono tawhidi mboten ŋa. Tawhidi ɲemme, i ga ti tawhidi ɲa hay kene ke, tawhidi mbotan na ɲonkillono ŋa wuccinne. Amma andu kari ken ma konanda ŋa nde, ken peti, ken ni bandinu ɲaxalle ya. وإنما الخوف, annama kannen ŋa, على الموحد, ken na tawhidi ɲemme ɲa kamma, الذي tawhidi ɲemme ke be, يسلك الطريق, a ga ro no killen di, وليس معه سلاح, gajaɲo ken nta kahinay. Idan, o kanna kan tawhidi ɲemme kamma. Kebe ga ro killen di nanti do bida ngumu nanta me kamma gajaɲo ken nta maxa, tuwaxu su nta maxa. O kanna ke kama ɲa kamma. Warna me ga ma sanki hotana no a sanki. Nxa gajaɲo ken ga kebe kamma bane a gane hari wujina ɲa ganay. O killun taxunten ni nanti mani nanta wi xelewun. Sahih. Ikhwani, sere be ga na ɲa an do bidangumu ŋa taxuna, an ŋa hatajini hilloya. An ŋa hatajini dalile ya, an ga an digamen cabatindin ti ken ŋa. An ŋa hatajini dalile xay, an gi kun xaxa digamen bonondini ti ken ŋa. Idan bada daga taxu ta kutande xafu, xafu, xafu ke, Alla nta ho konna, wa hatajini i na ho bugu ken ŋa. Idan o harnu noqu be ken ni المقطع ال11. Kute 11nde mana lagare gelli muqaddima ŋa. Alla nda darsurunten ko harno kitabe ke me, inshallah. Unwanu ni kannan qaxayi, القرآن مليء بالردود على أهل الباطل. Qur'ana hakka ɲani ti saganden ŋa garendun konun kamma. An ga hanna sagande ɲa garendun ko, serendo garin paso su gari, an ga dalile kita Qur'ana da an ga sagande ɲana kaman kamma. Amma an ga nta tu ken na ɲa xibareya. A ti rahimahullah. وقد من الله تعالى, haqiqa Alla fonnan ciraxu kallanke gani, علينا o ku kamma, بكتابه, ta kitaben ŋa. Wallahi, Qur'ana ni Alla fonnan ciraxu kamma. An ɲimmena hay. A ga ɲi Qur'ana ni hoy nan ta xobena ko xalisinna kitta. A tuwaxu ŋa ɲaga xobena ko na kitta. Haxa tuna ɲimme ga na hay dalilu ŋa, an ga ni taxu taxu time, ma ɲimme taxunte manga soyi. Haxa tuni ma ɲaxanjinga bugu. An ga dalilun taxu taxu numeya. Idan Alla n fonnan ciraxu na ke Qur'ana kinoyi, nema ɲani ke Qur'ana yi, Alla ga da kinoyi. Alla fonnan ciraxu kamma ti kitaben ŋa, الذي kitabe ke be جعله tunkan ga da ɲa, تبيانا, Suratu Nahli di tunkanti, a da yanqandi تبيانا, bangandeya, لكل شيء, mana bangandana ya, لكل شيء, honne be su do ga hatajini katta ken banganden ŋa. وهدى, a da ɲa kandeya, ورحمة, na ɲa nema gaxaya, وبشرى, a do ɲaxalu do nimisi wasaya, للمسلمين, silaminun danŋa ni. Idan hoho ga di a banganden ŋa ke Qur'ana di. Ho wa di a wa ken bangandini بعينه, ta jatin ŋa. Sahih. Masalan, zumara mino a di bangandi ti jatin ŋa, حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وكذا وكذا وكذا. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير, dagana, dagana. Ho na da kun bangandi ti i menu jaten ŋa, ni toxon xiri ku bangante ɲana ga kamma. Ho na da kun bangandi بالإشارة, ti kore ɲe. Tunkante, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Hube an ga nta tu tunkanda a kiten bangandan danŋa ni, nxa ma toxon koni nanti ke haramunten nan kamma walla ke daganten ni, nxa a da bangandi ti kore ɲe, ke be ga tu an na ken tirnda wa bangandinanda. Koy ga da ko nanti Faransa, ho do ho ga da me ɲi i ga ra ŋa, a ta dangana a kuɲo Qur'ananti ho honda minne bangande ŋa noxondi. Maxa ma ke a konne ti ya bo. Awa ti ke gande be a kene taxunu. Ke gande xa ga dabari moxo, a xa Qur'anan da ke ga bangandi wa. A to Qur'anan da ke gande bangandi. A ga dabari moxo be. Ewa ta koni. A ti konda ke gande soro i ti ka ga ti li. A ga ra tan ne gande ke soro kam moxa. A ti n da salatin kutu, n da jaban kutu, n da yanqi, n di soro, maga kiɲe ke degere, n da ke ka hay, n da ke ka hay, n da ke ka hay, maga moyini ken palle min garan taxa, a taxa xawre. Bo a ta dabari moxon pay. Ayi, a ti dabar nda na ɲanda ke koni. A ti konda ko inke nanti n da ke tirindi. Nke Qur'ana ŋa tunkanti jalla wa ala n Qur'ana ni. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Hibe an ga nta tu kebe ga tu ken kamantirinde. Nke da ke tun Qur'anan noxon ɲa di, an ken pay ken an ta dabari moxon tu. Amma an ga din tirindi sasa, n Qur'anan ɲa nti na mun a dabar a sorana ke mundu. N da mundu a ti na tirindi, n da tirindi a da moxon kinda. N pay ga da ko nan dangana bugin Qur'anan ɲa di. Idan ho ga da bangande ŋa Qur'ana di, n xa ŋa yugo ŋa li, xo an ga sufahanu yugo ŋa li. To ga tini kitira ga ni sunna ŋa, a wa Qur'ana di wa. Oho. Min ta ke a konni. A wo ga tini sinken ni ke, a wa Qur'ana di, o ga tini ŋona ta de pe ani ke a wa Qur'ana di, na jaate jaate daga na, o na ti o ku Qur'ana. Ho ho gari hadithan ni ken no Qur'ana ɲuga. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Ma ke a yeti. Idan ikhwani, Qur'ana wa hon bangandini ti hinu hilla. بعينه, ta me jaate ŋa na ti ke haramunte ɲa ni walla dagante ɲa ni. Hillandi بالإشارة kore ŋa, mana ŋa nta tu kebe ga ta an na kamantirindi, a na bangandanda Qur'ana ɲa ga da bangandanda. Ken ɲa ni sahabanu ŋa ɲi faren tirindi ga nta kebe tu, faren na bangandi da عليه الصلاة والسلام. Sahih. Idan kebe hay kene ke ya, i do gare su gari, dalile ŋa maxa Qur'ana da ŋa sagandini i dan ken gare kamma. Gella ga na ɲa an ke ɲimme ga nta dalile ke tu, ke be ga n xaranta ŋa, an na ken tiri nanti hay ga ra ke a ko a dalilen ni kan nan xaxaya. Ken kama ŋa dalile konnan dangana an ga ya ke be ɲaana sagandi hongi kamma. Cheikh l'Islam Muhammad ibn Abdullah ba ti, فلا يأتي صاحب باطل. A ti gare dunke suntarni بحجة ti huja ya إلا وفي القرآن, ma ga nta a wa Qur'anan di, ma ho ŋa ho ke be, ينقضها, ho ke be ga gare ke gurjana, ويبين, ken ga bangande ɲaana, بطلانها, a gare ke bonnen ŋa. كما قال تعالى, ko Alla ga ti moxon be kallanke ga ni. ولا يأتونك, i nta ri nan ke ŋa Muhammad alayhi salatu wassalam, بمثل, ti misale su ya, mana ti huja su ya, i ga munda nan tonŋu ke a bonondi ni gare ke sabatindi, ti ken fuja ya, إلا جئناك, ma ga nta o ku ga ra nke ŋa, بالحق, ti tonŋu ŋa, tonŋu be gi dan ken fuja bonondini, tonŋu be gi dan ken gare bonondini. وأحسن, o wa ri ni ti tonŋu ŋa, tonŋu ke be ga n pasanŋonta tafsira bangande ya dinanta i kun fuja ke ya. I nta ri ni ti huja su ya, i ga munda nan ken tonŋu ke bono, i na ken ngare sabatindi, ma ga nta o ga ri ti tonŋu ŋa, tonŋu be gi dan ken fuja bonondini. Ma ga nta o ga ri ti tonŋu ŋa, tonŋu ke be ga n curonta bangande ya, dinanti kun xalle ke ya. قال بعض المفسرين. Cheikh l'Islam Muhammad, Suratul Furqan, a ti قال بعض المفسرين, mufassiruna ɲugonu ti, mana tafsirindanu ɲugo ti, هذه الآية, ke aya be hakene ke, عامة, ke ni logondaana yi, في كل حجة, huja be su di, يأتي بها أهل الباطل, gare dunkonu ga ri ni ti ken. Ho ho a ga ni huja ŋa, gare dunkonu ga ri ni ti ken fuja ya. Idan ke aya ni, ke ni dalili ya yi, nanti ho wa Qur'ana di hu be ga ken fuja bonondini. Na wutu ken bugura ma xenura. Ho ho a ga ni huja yi an da ga ri, an tuwaaxun na la di gare ɲa ga ni ken fuja, ho wa Qur'ana di ke be ga bonondini. Cheikh l'Islam Ibn Taymiya da digan xore koni yere. A ti sere su ga gare ɲa kamma, a ga da huja su koni Qur'ana di nanti dallen ni ken ɲa. Walla a ga da huja su koni hadisa ɲa ga nanti dallen ni ken ɲa. A ti ken ɲa ni dalile ŋa kamma ke be ga xalle ke bonondini. Sahih. Garante ɲa ga ni, bidiya ŋume ɲa ga ni, hilla kapana ɲa ga ni, a ga da Qur'ana ŋa ya be ɲa du danŋa ni dalile. A ra wa ɲaana tuwaaxuntan ke maxa, nxa ken na kamma dalili ya yi. Mana ken na kamma huja yi. A ga da hadisa be ɲa du danŋa ni dalile ya, ken na kamma huja yi. Ken ɲa na a dalile ke bonondini. A golle ke ken ɲa na bonondini. Idan Qur'ana wa hatajunu o na tadabburu ɲa di. O na hami, o ra ga wure hamin moxon be. O kudo na golli tay. Walakin amma ku benu ga tini soron ni tirindi ho wanda minne, yere mana mpeti ken ŋa de. Ke be ga koni garanten do gare su ga di ho wa Qur'ana di ke be ga garen bonondi. Nxa mana mpeti nanti to anan cuwa tu de. An ŋa hotu, hotana hotu, ma ke a yeti. Walakin ku benu ga taxun nanti soron da ga di tirindi ho wanda minne. Ho taxu ken ɲa nanti ni tirindi ho wanda minne ya. A, i ta dangana ho wanda minne ya ba. I ti Ashabul Kahf. Gidun kumme dun kono. Ulle ɲi ka hina, i ulle ke wo. Ulli binne ɲani mo, lugulle ɲani. A, ti ken kan bane, i nta ken tu de. I ta ma to nan tirindi ho wa yi. Ma ke xayti ho wa yi. Ma ke a he. Idan keme ngabi gabi gabe ɲaana no, ku benu ga taxu nanti soron ni tirindi. I ga di tirindi ku di menu ŋa Qur'ana i me di ga konta jabun kinni. A gabe ɲaana no ŋa. Ɲi ga da moxon curon hu be ga katta kabu me nanti ŋa kum misale litini. Ku benu ga taxu na xa di tirindi hoho ndambinne. Haxa tuna mbutu ɲa kutini nda ko xa di tirindi hoho. Ewa tirinde ga be maxa mi ga butu an ga mi tirindi. An ga ɲini jabundi tammo a ga na i bane i do sahaban gemme ke ɲa di. Kutte ke su i do sahaban ta gemme. Tuwana ɲugo da jate do ho batte taxu dingira bane. A da hadisa be kona katta. 30 hadisa me a su banen ti di ke be ga ni hadisa sahanten ŋa. To hadisa lampunte. Idan muqaddima ni ke, o ma ti maqta'unu 11 a na di. Idan a timme, Alla nda ko tarinten koye, inshallah warna di. يأتي بها أهل الباطل, batila dun konu ga ri ni ti ken ŋa, إلى يوم القيامة, nan daga warama sigen kota ya. Inshallah, Alla ga na ko tarinten koye, o na ro Kitabe ɲimmi medi. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.